premier poème, ce qui s'achève à goût d'étoiles filantes dans la nuit et paroles d'écume. Ce qui s'achève et saveur sur la langue, sel et sucre confondus, sang et sable, tous les sucres, toutes les sèves. Ce qui s'achève est longue marche, rompue mais rayonnante. Nul ne peut retenir la lumière. Source et blessure, elle coule et dévore le temps. Ce qui s'achève ne cesse pas, ne cède pas. Un instant roi, ébloui, dévastant les chambres obscures. Un instant qui brûle l'infini dans ses veines, qui dévale la montagne, crevant l'abcès du temps. Un instant sauvage, emporté par des courants féroces. Tout passe et tout demeure. Une présence absolue rayonne sur le monde. Un chant se lève. Il tend ses ailes d'oiseau vers des matins sans amarre, entreprend l'ascension comme un cri enfin délivré, jaillissant vers d'inaccessibles hauteurs. Et le vent cogne à la fenêtre. Il faut sortir, dit-il, sortir de l'ombre et de la douleur. Un chant comme un vagissement de nouveau-né jeté dans le vent d'exister. Blessure de la lumière et de la liberté. Tous les refus, toutes les rébellions dans ce cri et toutes les exigences, la rage et le plaisir et la terrible certitude de la mort qui viendra, qui vient déjà. Chaque note du chant rapproche de la fin, chaque silence aussi. Inéluctable est la musique. Le chant monte ainsi qu'une fumée et se disperse dans l'espace. Un chant nocturne, traversé de bois morts et de vautours cachés, toutes les cordes de l'obscur, les épines des 7 douleurs, pour moduler, fragile, la mélopée humaine. Gémissement sorti des profondeurs de l'eau, le chant de toutes les défaites, déchirant, déferlant, enlaçant et combattant sauvagement, le chant de toutes les vigueurs. Un chant solaire, aspiré par la force d'aimer, le courage fou de la sève. Comment reprendre souffle et retrouver les matins espérés, l'allegro des possibles. Un chant de toutes les couleurs, voix multiples des feuilles, lave en fusion, chant immense d'insoumission qui s'avance vers la mer, ravage les champs de blé, réclamant l'aurore et la dignité. Le vent casse les chaînes. Le ciel se rapproche soudain, les montagnes se déplacent sous la poussée des mots. Un chant se lève, montant de la nuit morcelée, comme une vague immense et qui submerge les terres stériles. Une houle sauvage, peu à peu s'organisant en lignes pures, ramassant les notes échevelées, concentrant l'harmonie. Un chant, comme une effraction dans nos vies d'huile lourde, un brusque désir de lumière, le chant printemps, le chant de toutes les cavales, et les rides s'effacent, et les rêves sont une réalité magique et souveraine qui rythme notre marche. Un chant qui célèbre la vie, acteur et témoin, modelant, sculptant, ciselant le monde. Les mots sont tabernacles, arches d'alliance et pierres noires d'espérance. Un chant sorti des labyrinthes, verticalité, tension qui s'échappe et jaillit, intense toujours mais libérée, une gerbe d'émotions. Les constellations sont à portée de main. Un chant, bien plus qu'un chant sans doute, un appel d'air, une turbulence, un sursaut de racines devenues branches. Le feu de l'âme n'est plus immobile, il s'élance cheval au galop, tourbillon de fleurs
jours en tempête, comme une explosion de bourgeons de chêne, les mots viennent au jour avec leur goût de source. Brûlure ouverte de l'esprit, à vif, toujours en gestation. Exister, oh, qu'est-ce qu'exister? Sinon chanter toujours, jusqu'à ce que la voix s'altère dans le soir, diminue, diminue encore, pour peut-être s'éteindre, point d'orgue de l'éternité. Merci Colette.